Tomang samang bulai toklai thani bo yathek baijak tabuk khoroksa Khowai hangkor sakham nogo kwlaijak. Patimungo sawi mankha, bukumu bai buprangni bisingo kisa kerengni jarwi bukumui bujagwi Khowai hangkor sakham nogo yathek baijak. Puila patimungo sawi mankha, Khowai Tulasikok amchaio. Puila Khowai Tulasikok sakham nogo twlangkha, aroni refer khlaijakha Khowai hangkor sakham nogo. Patimao khorok dok khorok sini bai bujakmani koktwma. O pati thani bo BJP Tipra Mothani kese kerengni bahai nokbar bukha khuk khengnai Block Committee ni member Chitto Debbarmani khuktwi. O patimani yaphang buchuk tamo wngwi man khlainai di kokthumni bwskang sanairokni khuktwino. No, nwng bo jaga thangwi tini nini mo yakung bai swbai bujana kasa khe. Ni ang nogo ang bwrwi sawi thok bai somjana phaimani. Gan bwrang rok Pranoi Debbarma. Bo bai kisa kok salai tongkha ta, nwng bor thanla hwnmani bo thok painani bike ni thok wng samani. Bini ukologo a sini chajak, bono bui wngkha hinta. Bo ano phaiwi bini bike ukulukni phaiwi boi wala joto rok lama tongkha ta, bungkha phaiwi oisano tei buchiri rikha tei yakungo kaphai rikha ta. Ang tei kuta phano samiliya. Hingke tabuk je nono bunai rokni mungwi nwng PS rogo case rok khlaikha. Nwng bo para bo? Nwng para? Bo PS rok khobjak? Champuar. Nini mung khe? Bikram Debbarma. Dara tini bono tamoni bagwi tini je o Khowai sakham nogo tuna nangkha? Tini chini media person no belai hambai. Belai dukhito no mai hino tamoni bagwi ba ang Khowai o tini onek kam khaiya gwnai nogo thangkha. Nogo thangkha hwnkhe tini seriously khlaijak condition o hamya, abo to ani nokni dakcha, ani bwta. Hwnkhe jokhon ang khwnakha ebong nubo nukha, buprang rok Pranoi hwn tongo. Se Pranoi no bo hoito buprang rok se hwnkhe bo phatara salai no man khna. Pranoi nwng boro thanai hinwi bono swng tongma rok nukha. Hwnkhe nukha hwnkhe hoito ba borok to BJP khaio. Hwnkhe chini member to bo Tipra Motha khlaio. Hwnkhe hoito ba borok bai jogra wngjak twi ma tongwi de, ukulukni phaiwi ba bono bukha ang saimaya. Tobe emon babe bukha, yakungo kaphai rikha, yakung tabuk X-ray khlainai mani Tulasikok theke refer khlai Khowai sakham nogo phai sok paikha. Khowai sakham ni chini doctor rok borok saka, oro naragwi manliya, boni X-ray o chwng nukjakha, puri yang X-ray. Boni X-ray o nukha, boni yakung rok jotono peplai thangkha tei bai thangkha. Hwnkhe norok orono naragwi manglak, norokno GB se refer ma khlai. Tobo chwng request khlaikha, tini horole chwng thangwi manglak. Na hoito khwna phungo chwng thanai chini yago rang puisa rokbo tabuk kwrwi, khub condition sitra o tongo. O je bunai rok khorok bwswk phai bukha bono? Dhorna, soi hoto sat jon, sat jon tongo. Jotono sini bai. Jotono chwng sinio, para kaisa siba. Ek number chwng oro Sutombor ni chal hinwi chwng uansugwi naima. Sutombor ni nogo emon babe tabuk Sutombor ni je BJP netri rok ebong tabuk lata theke somosto bong yago yago emon hamya mani silai porjonto tongo chwng mokol bai bo nukjak. Hwnkhe ebong tini Sutombor ni netritwe no tini Bikram omo hai halok lai hwnna ang kha khlaio. Ebong je borok buphaikha, ukuluk twi phai buphaikha, murti rikha, buphang murai buphaikha, tini serious condition o yakung yakung bai thangkha. Abo somosto BJP ni chal, Sutombor ni chal. Tei kaisa kok chwng tabuk Tiprasa, Tiprasa mo hai khe bulai tongmani nwng tam kok kwchangno muchung bulai tongmani Tiprasa. Chwng uansukgo, Tripura rajyo, Tiprasa rok jodi thansa wngwi phainani, jodi ang mono koinai, chwng kebo jodi kwchak kormo kwkrang hinwi tongkha khe, chwng bobishoto Tiprasa rok thansa tei wngwi manglak. Ang mono koinai, je BJP khainai takhuk chwngno, nwng joto jesa khe phano chwng bwskang dino thansa o phainani wngthun. Chwng sei Sutombor no mono koinai, sei bunai Sunil, sei Pranoi no bo chwng koinai. Agami din jodi omo hai khe jodi niji niji hostokkhep khainani naio hwnkha khe wngla, aboni bagwi phano chwng joto thansa o se yapri baksa khorang baksa ma wngnai. Ang abo se koinai. Dara ni sinimung? Ani sinimung Chitto Debbarma, ang block committee ni member.